Эр вай дай гой хьуна, окху тӀулгех шайн хӀусамаш йолуш, гӀиллакхах а ца бохуш, деналлех а ца бохуш, динах а ца бохуш, майраллех а ца бохуш. ТӀаккха дуьнен чохь йоккхуш йолу хан сий долуш яккха а яьккхина. Сий долу къонахий а хилла Далла дуьхьал бахана кхуьш. Вай вахьа а дохадина, вай Сибрех дӀахӀиттинчу хенахь. Цигахь гӀиллакхах ца боьхна, цигахь деналлех а ца боьхна, цигахь комаьршаллех а ца боьхна. СагӀа деха саг аравалар эггара тӀаьхьара болх хеташ, сагӀа а ца доьхуш, цхьаберш лаш берш мацалла бала а леш. ТӀаккха цигахь а вовшех кхача а хӀиттош, сий долуш болу нах лара а лоруш, Ӏелам нах, дика нах, Дела хьахош йолу мажлисаш охьа ца йохкуш, зикар, тӀаккха зерат буьйсанаш цхьа меттиг гал ца ялийтуш, Делахь ма къонахий хилла кхуьш, ма бусулба а болуш, ма сий долуш, ма къонахий хилла кхуьш.